Cia kuv tuaj ua koj tus mej koob, daim neeg tu tu siab kawg nkaus li. Zoo siab hnub no rov qab maj npaj tau ib txoj me dab neeg rov qab los tham pub rau peb ib tsoom me phooj ywg los tsoom niam hlob niam ntxawm, tsoom viv tsoom yau sawv daws tau mloog ua ke laug lub sij hawm caij nyoog thiab. Hnub no kuv npaj txoj dab neeg sib sib hlub mob mob siab coj los tham rau peb mloog ua ke. Es kuv vam cia siab tias muaj nej cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yuav los koom ua ke nyob rau ntu no. Es peb soj qab taug lw nyob rau ntu no seb nws yuav lom zem thiab yuav mob siab npaum li twg, los peb soj qab taug lw ua ke nyob rau ntu no. Nyob rau puag thaum ub ntawd los ces tseem kuj tseem muaj ob nus muag no na. Ob nus muag ntawd ces tus muam ces nws kuj ho mus yuav txiv lawm, ho tus nus los kuj yuav poj niam lawm thiab. Ces tus nus los yug tau ib tug me tub, tus muam los yug tau ib tug me ntxhais no na. Ces lub sij hawm thaum no tus nus yog tus dab laug no na. Ces muaj ib tug tub ces dab laug los kuj kawm kawm kev cai thiab no na. Ces kuj qhia qhia kev cai rau tus me tub, ces hnov tus me tub kuj nyiam kawm txoj kev cai Hmoob, kawm tej yaj tshoob tsis xaiv rau ub rau no xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tub nws lub npe hu tias Lis Feej no na. Thaum no Lis Feej nws ib tug tub mloog lus thiab kawm ntaub kawm ntawv keej keej thiab nws ib tug neeg tsis xeeb yuav zoo heev kawg nkaus li thiab no na. Ho nyob ntawm tus phauj tus me ntxhais ces lub npe hu tias Maiv Paj no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no Maiv Paj nws ib tug ntxhais loj tiav hluas nkauj yeev ces kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab kuj ib tug me ntxhais uas hais lus qab qab zib, hais lus tus zoo zoo kawg nkaus li thiab. Ces zoo zoo nkauj ces ua rau tib neeg los yeej nyiam kawg nkaus li. Kuj tseem nyob rau ib hnub ntawd ces Paj los yog tus me ntxhais Maiv Paj ntawd lawv ib tug phauj nyob rau sab nrad no na, ces kuj tseem tau xiam lawm thiab no na, ces kuj tseem mus hais rau lawv sawv daws leej twg tuaj ua tus txiv xaiv no na. Ces tseem tuaj ncaj qha, ces yog hais tias tseem hais rau dab tsi ne Lis Feej txiv no na, hais Lis Feej txiv mus. Ces nyob lub sij hawm ntawd Lis Feej txiv los kuj tsis khoom li thiab lauj, nws qha hauj lwm lawm thiab ces nws thiaj tias kom nws tus me tub Lis Feej mus no na. Thaum no Lis Feej thiaj tau mus lauj, mus txog ntua ces Lis Feej hais yam txiv xaiv. Thaum no Lis Feej mam ntsia ntsia, ua li cas muaj ib tug zaum no kuj qab nrad, ua cas zoo nkauj ua luaj li thiab no na. Lis Feej hais hais tag li ntawd xwb ces ua rau lawv sawv daws tus twg los quaj quaj kawg nkaus li. Vim tias lawv pog ntawd ces ib tug laus laus lawm thiab hlub hlub lawv sawv daws ces ua rau lawv tshuaj tshuaj txog kawg nkaus li. Thaum no Lis Feej pom ua cas Maiv Paj los ib tug ntxhais zoo zoo nkauj thiab ua cas li ua rau Lis Feej nyiam nyiam twb nyiam nyiam lawm no na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Maiv Paj tsa muag ntsia, ub, tus pem cas ib tug tub hluas txawj txawj hais txiv xaiv ua luaj li thiab. Ua cas thaum no ua rau Maiv Paj los kuj nyiam nyiam lawm thiab no na. Ces kuj nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua rau Maiv Paj thiab ua rau Lis Feej lawv kuj sib nyiam nyiam lawm thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj sib tham tham tag ntawd thiab no na. Thaum no ces Lis Feej thiab Maiv Paj nkawd kuj los zaum so noj mov ua ke thiab no na. Ces nkawd kuj los zaum sib tham ncaj ua ke thiab. Ces Maiv Paj txawm nug tias Lis Feej lub npe hu li cas thiab no na. Ces Lis Feej tias Lis Feej lub npe hu tias Lis Feej no, Maiv Paj lub npe hu li cas thiab no na. Maiv Paj thiaj qhia tias Maiv Paj lub npe hu tias Maiv Paj no na. Lub sij hawm thaum no Maiv Paj qhia Maiv Paj lub npe tag, Lis Feej los Lis Feej qhia Feej lub npe tag rau. Ces ua rau Maiv Paj thiab Lis Feej nkawd kuj sib nyiam nyiam sib nug mus sib nug los ces ua rau nkawd sib sib nyiam lawm lauj. Nkawd tsis qhia hais tias nkawd sib nyiam sib paub no na. Ces nyob rau ntu ntawd ces Lis Feej kuj tuaj ua txiv xaiv tag li ntawd xwb ces Lis Feej kuj rov qab mus rau tom tsev no na. Ces Lis Feej rov qab tuaj tom Lis Feej tus phauj no na, tuaj mus saib nws tus phauj los yog tus phauj tus me ntxhais Maiv Paj no na. Yog tuaj txog ntawd tod ces nrog Maiv Paj lawv mus ua teb rau ub rau no. Ces phauj lawv yeej tsis paub hais tias Maiv Paj thiab Lis Feej nkawd sib tham thiab no. Ces nyob rau lub sij hawm no Lis Feej nkawd sib sib tham lauj, ces ua hais lus cuag li nkauj nus muag xwb no na, vim tias phauj los yeej tsis paub hais tias Lis Feej thiab me ntxhais Maiv Paj nkawd twb sib nyiam nyiam twb sib tham lawm no na. Maiv Paj los rau Lis Feej los nkawd yeej tsis qhia tias nkawd sib tham sib hlub li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nkawd kuj ua liaj ua teb tham lus ces tus phauj los yog Maiv Paj niam thiaj xav tias ntshe nkawd yog nus muag, nkawd muaj kev sib hlub li raws li nus muag xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nkawd hais lus qab qab sib hais lus no sib pab rau ub rau no xwb no na. Ces thaum no Lis Feej los yog ib tug keej keej txawj txawj tshoob tsis xaiv, txawj txawj thiab tshoob kos no ces cov neeg tuaj sawv daws nws tuaj hais rau Lis Feej kom Lis Feej mus pab no na. Nyob Lis Feej txiv los nws kuj hnub nyoog laus siab ces kuj cia li tau tso Lis Feej mus no na. Ces thaum no Lis Feej mus rau ub rau no, mus pab lawv rau ub rau no xwb. Ces Lis Feej maj maj tshaj plaws ua tsaug tsaug tag nrho ces Lis Feej thiaj maj khiav tuaj txog ntua tom tus phauj lawm na. Tus phauj tias phauj Nkauj Mim no na. Mus txog ntua tus phauj Nkauj Mim ces phauj los xav tias ntshe nco nco phauj lawm Lis Feej tuaj xwb no na. Ho Lis Feej tuaj nrog nyob nyob ho Maiv Paj los tawm los ntes rov taws ntej no nkawd sib sib nco lauj, txoj kev hlub mas loj zuj zus lawm tuaj xwb no na. Lawv tsis paub hais tias nkawd thiaj sib nyiam nyiam thiaj sib hlub heev li lawm no na. Mas tsuas xav tias ntshe nus muag xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces Lis Feej thiaj teb rau Paj tias, Maiv Paj, kuv mas nco nco koj tshaj plaws li os. Kuv mus rau ub rau no ua dab tsi los xav ntsoov txog koj xwb, nco koj tshaj plaws li os. Es koj puas nco kuv thiab? Ces Maiv Paj los Maiv Paj thiaj tias, Kuv nco koj kawg nkaus li os. Lis Feej, kuv nco koj tshaj plaws, ua teb los nco koj tshaj plaws, ua dab tsi los nco koj tshaj plaws li. Kuv twb tsis qab siab yuav ua li os, nco koj tshaj plaws li os. Ho no ces nkawd tham txoj kev sib nco, txoj kev sib hlub xwb no na. Ces nyob nyob rau ib hnub tom qab ntawd ces ua cas Lis Feej lawv tam sim muaj ib tug, yog ib tug kwv tij no na, kuj tseem tuaj yuav poj niam ncaj rau hauv Maiv Paj lawv lub zos thiab no na. Yog thaum Lis Feej kuj tau tuaj mus ua tus mej koob no na, yog tuaj thov txog ces Lis Feej tuaj mus ua tus mej koob. Los Lis Feej tuaj mus ua tus mej koob ces Lis Feej rov qab tuaj ntsib Maiv Paj lawm lauj. Ces lub sij hawm thaum no Maiv Paj nkawd rov qab nyob ua ke, ces thaum no muaj Lis Feej ib tug kwv tij thiab no na, yog kwv tij txheeb txheeb lawm thiab. Ua cas pom Maiv Paj, tus kwv tij no nyiam nyiam Maiv Paj lawm thiab lauj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces tus kwv tij txawm los nug tias, Ub Lis Feej, ua li cas tus ntawd yog nej tus phauj tus me ntxhais los ua cas zoo nkauj luaj li, puas tau muaj hluas nraug no na, tseem nug Lis Feej ntawd. Ces Lis Feej txawm teb tias, Tsis tau muaj thiab pob no na. Ces txawm mus nug kiag tias, Leej muam, koj lub npe hu li cas? Ho no Maiv Paj teb ntua tias, Kuv lub npe hu Maiv Paj no. Ho no kuj tseem sib tham mus sib tham los. Ho no hais tias, Ub, yog Maiv Paj ces yog Lis Feej lawv cov muam, yog Lis Feej tus phauj tus ntxhais thiab sav no na. Ces thaum no sib tham sib tham los ces kuj tseem tsis qhia tias, Maiv Paj tsis qhia tias Maiv Paj muaj hluas nraug, Maiv Paj kuj tias Maiv Paj tsis tau muaj li thiab no na. Ces nkawd kuj tseem zais nkawd zoo zoo, ob tug kheej zoo zoo xwb lauj. Ces no ces Lis Feej lawv ib tug kwv tij nyiam nyiam Maiv Paj, Maiv Paj los hais lus zoo zoo thiab zoo zoo nkauj thiab ces nyiam nyiam lauj, ces niaj hnub tuaj xauj tas li xwb no na, ces nyob nyob ib hnub ntawd ces Lis Feej lawv tus kwv tij kuj tseem sab laj rau Lis Feej lawv ib co txiv hlob txiv ntxawm tias nws yuav poj niam no na. Yog no lawv tias yuav tus twg no, lawv tias yuav dab tsi ne, Lis Feej lawv tus phauj tus me ntxhais Maiv Paj no na. No los lawv yeej pom zoo tias tus me ntxhais no lawv yeej coj zoo thiab hais lus zoo thiab hais lus tau ntxim nyiam kawg nkaus li. Tus twg los yeej nyiam nyiam kawg nkaus li thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj tau sib tham tau tsis zoo hais tias zoo li no ces lawv yuav mus tos kev coj los yog zij los xwb no na. Nyob rau xab mais thaum ub ntawd mas lawv txoj kev yuav poj niam ces yog zij thiab chua zoj los xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Lis Feej kuj tseem mus ua mej koob los lawv ib tug txheeb ze nyob rau hauv zos hauv thiab no na, ces Lis Feej ces tsis tau so kiag li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lis Feej tseem mus ua tshoob kos rau txawm lub zos no na, mus ua tus mej koob lwm tus mej koob lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lis Feej tus kwv tij hauv tseem tuaj mus tham Maiv Paj no na, tseem mus tsa tsa Maiv Paj, tham tham Maiv Paj ib ob hmo. Nyob rau hmo thib peb lawv tuav tsis zoo zoo ntawd, no li Maiv Paj niam tseem hais rau Maiv Paj tias, Maiv Paj, koj tawm mus nraud mus nqa qhov taws los rau hauv npua qhauv, tsam tag kis peb yuav mus teb ntxov ntxov, tsam ho yuav los pub npua tsuag tsuag peb yuav mus teb no na. Ces Maiv Paj tias, Aw, ua li niam, mam mus. Ces Maiv Paj thiaj tau tawm kiag mus rau nraum zoov no na. Maiv Paj nyuam qhuav tawm plaws xwb ces ua cas Maiv Paj lub tsev taws los kuj nyuag nrug zog ntawm tsev thiab no na. Ces lawv thiaj tau tshua nkaus Maiv Paj lauj, pos nqa tes nqa taw khiav, Maiv Paj qw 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 quaj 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 hais tias, Pab kuv niam thiab kuv txiv. Thaum no ces Maiv Paj niam thiaj khaws nkaus qws nrog zeeg los mus lauj. Thaum no ces Maiv Paj niam thiaj caum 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 qab, Maiv Paj txiv los caum qab, ces thaum no caum txog ntua ces Maiv Paj quaj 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 di pliam plhuav xwb na na. Ces lawv thiaj tau pe txhom zov tias, Hnub no peb coj los yog peb neeg, tuag los peb dab, ciaj los peb neeg, muab lub qe no qhwv no. Lawv muab kiag lub qe qhwv rau niam tais niam txiv kiag, qhwv Maiv Paj niam thiab txiv lawm ces thaum no Maiv Paj niam thiab txiv los ua tsis tau li cas ces thiaj, Yog kav liam pov chawj, lawv thiaj coj mus tej zaum lawv yuav hlub li qhov lawv hais no na. Ces thaum no ces lawv coj kiag los mus ces Maiv Paj quaj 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 xwb na na. Ces nyob rau ib sij hawm ntawd ces Maiv Paj mas quaj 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 tshaj plaws, Maiv Paj mas nco Lis Feej tshaj plaws li no na. Ho nyob ntawm Lis Feej los Lis Feej tsis paub hais tias Maiv Paj twb mus yuav txiv los yuav Lis Feej lawv tus kwv tij lawm thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj rau Maiv Paj mas quaj quaj kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lis Feej tseem mus ua tshoob ua kos los txog xwb na na. Ces hnov hais tias Lis Feej niam tias, los txog ntua hauv tsev xwb na, Lis Feej niam tias, Ub, me tub. No ces hnov tias ib tug txiv hlob nrad tus me tub mus coj tau poj niam los lawm. Lawv tos koj ces lawv tias lawv xav kom koj mus ua tus mej koob no me tub, ob hnub saum toj no no na. Ces no los txog ntua puv peb hnub ces lawv hu plig. Ces nyob rau hnub ntawd ces Lis Feej kuj tsis nyob hauv tsev, Lis Feej kuj mus pem teb. Feej niam kuj kom Lis Feej mus saib nyuj no na. Lis Feej kuj mus saib nyuj ces hnub thib peb lawv ua plig tag nrho xwb no na. Ces lawv kuj hais kom Lis Feej mus ua tus mej koob. No Lis Feej kuj rov qab los ces Lis Feej kuj mus ua tus mej koob, Lis Feej kuj li npaj zoj zeeg mus thiab no na. Ces nyob sij hawm ntawd ces Lis Feej kuj tseem ua mej koob no na. Ua li cas Lis Feej tuaj txog ntua ntawm lawv tab tom sawv kev, ua li cas lawv tus nkauj nyab los yog tus Lis Feej tus kwv tij tus poj niam ntawd ces tseem tsis yog leej twg. Lis Feej ntsia ntuj, ua cas ho yog Maiv Paj no na. Qhov no ces ua rau Lis Feej siab poob nthav ua cas ho yog Maiv Paj os. Qhov no ces Lis Feej xav ntshe yog Maiv Paj tuaj dab tsi ntawd thiab no na. Qhov no Lis Feej thiaj tau nug tias, Maiv Paj, koj tuaj dab tsi ntawm ko na? Thaum no Maiv Paj mam tsa muag ntsia, ntuj, cas Lis Feej thiab. Thaum no ces ua rau Maiv Paj thiab ua rau Lis Feej nkawd ces ob kua muag ces teev yees ces sib sib ntsia lawm xwb lauj. Thaum no ces Lis Feej nkawd tus kwv tij thiaj tias, Nyob zoo me kwv, koj tuaj lawm los? Tus ntawm no ces yog koj tus niam tij os no na, txawm hais li ntawd rau Lis Feej. Lis Feej tias, Ua los nrog neb zoo siab os, neb sib tau lawm no na. Thaum no ces lub ncauj yuav hais los tsis zoo hais lauj. Thaum no ces nyias lub siab ces mob thi lauj, Lis Feej los mob mob siab, Maiv Paj los mob mob siab, quaj quaj kua muag teev yees xwb no na. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lis Feej ntsia ntsia Maiv Paj, Maiv Paj los ntsia ntsia Lis Feej, lub siab ces mob mob ib zaj. Lis Feej lub siab ces thiaj xav hais kiag tias, Maiv Paj, cas koj siab phem ua luaj li, koj cov khiav kiag los yuav txiv lawm. Maiv Paj kuj tsis nco tij lus. Ho Maiv Paj thiaj tias, Lis Feej, thov txim thiab, tsis yog kuv tsis xav los yuav txiv, kuv yeej nco koj tshaj plaws li thiab kuv hlub koj ib leeg xwb os. Thaum no ces lub ncauj lub siab ntsis los xav hauv lub siab lawm xwb, yeej hais tsis tau tawm kiag li lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Lis Feej thiaj tau ua tus mej koob rau Maiv Paj lauj, ua tus mej koob no na. Ces Maiv Paj thiab Lis Feej ces quaj quaj sib sib ntsia lawm xwb lauj, kua muag teev yees ntws si xwb no na. Thaum no Lis Feej thiaj tau ua mej koob rau Maiv Paj. Ces Lis Feej mob mob siab kawg nkaus li lam ua mej koob xwb los kua muag ces ntws si xwb lauj. Lis Feej mus ua mej koob, Lis Feej thiaj ntsia tsis taus, ua kiag mej koob tag nrho txog sawm, so kiag lawm hauv dej hauv cawv ces Lis Feej tawm plaws los nraum zoov no ces Lis Feej quaj quaj kawg nkaus li. Lub sij hawm no ces Maiv Paj los quaj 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 kawg nkaus li thiab lauj. Lis Feej lam ua tus mej koob, Lis Feej nco nco Maiv Paj, Maiv Paj los nco nco Lis Feej kawg nkaus li. Tiam sis tam sim no ces tsis zoo li qhov siab xav, zoo li qhov nkawd txoj kev cia siab li lawm. Qhov no ces Lis Feej mus ua mej koob rau Maiv Paj hnub lawm rov qab los tsev ces ua rau Lis Feej mob mob lub siab, Lis Feej xav ntshe yog mus ua qhua, mus ua tus mej koob rau lwm tus sab nraud xwb, cas tsis yog tiag li. Lis Feej fo qhov muag npaum li cas los yog tiag tiag li lawm thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lis Feej ua ib siab los mus txog ntua tom tsev, Lis Feej mob mob siab. Lis Feej los txog ntua Lis Feej quaj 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 no, Lis Feej niam thiaj tias, Ua li cas koj yuav quaj ua luaj li na na? Lais Feej thiaj tias, Niam, nej tsis paub xwb os, Maiv Paj los yog phauj tus me ntxhais Maiv Paj ntawd yog kuv tus hluas nkauj kuv niam. No no ces Feej niam thiaj, Me tub, cas yog koj tus hluas nkauj na? Es kuv twb tsis pom koj mus tham hluas nkauj ne, tsuas pom koj mus tom phauj tas li xwb. Es yog vim li cas koj sim piav qhia niam sob. Thaum no Lais Feej mam piav piav qhia ces, o yog, thaum no Lais Feej niam ces nrog Lais Feej mob mob siab thiaj tias, Me tub, cas koj tsis qhia thaum ntxov rau niam na? Nws nyiam nws tsis qhia li os, nws muaj npog cia nws tsis hais tias nws nyiam phauj tus me ntxhais Maiv Paj ntawd li os. Thaum no ces, o yog, pab tsis tau li os me tub. Thaum no ces ob niam tub ces sib sib kawg quaj sib sib ntsia lawm xwb na na. Ces kuj nyob rau lub sij hawm ntawd Lais Feej thiaj tau mus pub tom Maiv Paj lawv rov qab mus xauj tej qub chaw. Thaum no Maiv Paj niam thiaj tias, Me tub, koj tuaj los? Maiv Paj tsis nyob lawm os me tub. Thaum no ces Lais Feej tuaj Lais Feej quaj quaj kawg nkaus ncig rau ub rau no xwb na na. Lais Feej niam thiaj tias, Me tub, koj quaj luaj li, yog vim cas koj quaj luaj li na na? Thaum no ces Lais Feej quaj quaj hais tsis tau ib lo lus li. Ces lub sij hawm no ces Maiv Paj niam thiaj tau los hais, yog phauj thiaj tau los hais rau Lais Feej tias, Me tub, cas koj quaj heev luaj li, koj sim qhia phauj sob. Thaum no Lais Feej lawv tus yawg laus thiab tus phauj los hais tias yog li cas Lais Feej quaj luaj li. Thaum no Lais Feej mam li piav qhia tias Maiv Paj thiab rau Lais Feej nkawd twb sib tham los ntev ntev lawm, thiab nkawd twb sib sib hlub los ntev ntev lawm. Thaum no Lais Feej mam piav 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 ib puas tsav yam nkawd lub txoj kev sib hlub puag thaum ub los no ces, a yog, thaum no ces ua rau Lais Feej mas quaj haj yam nrov, ua rau phauj thiab yawg laus thiaj tias, Me tub, cas koj tsis qhia thaum ntxov rau wb os me tub? Thaum no ces yeej pab tsis tau li lawm lauj. Me tub, koj tsis qhia tias neb sib tham, tsuas pom koj tej hnub tuaj nrog xav tias neb yog nkauj muam nraug nus xwb ces neb nyob ua ke xwb no, cas tsis paub hais tias neb sib hlub ua luaj li no es koj tsis qhia phauj thiab yawg laus me tub. Hais mus cas los tsis zoo Lais Feej lub siab li lawm, Feej quaj quaj kawg nkaus li. Qhov no los phauj thiab yawg laus ua tsis tau li cas lawm thiab na na. Lais Feej thiaj rov qab los mus tom tsev ces Lais Feej quaj quaj kawg nkaus li, ua tsis tau li cas lawm ces Lais Feej thiaj ua ib siab los nyob nyob tsis ntev Lais Feej thiaj ua ib siab mus tham ib tug hluas nkauj, ces Lais Feej thiaj mus ib siab mus yuav poj niam lawm lauj. Qhov no Lais Feej thiaj tau quaj quaj cia lawm xwb, Lais Feej thiaj yuav ib tug poj niam los nrog Lais Feej nyob lawm xwb no na. Ces txoj me dab neeg cia kuv ua koj tus mej koob ces kuj coj los xaus li no xwb. Es kuv zoo siab tias muaj nej cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws yuav caum los txog ntu no lawm thiab, soj qab taug lw los txog sij hawm caij nyoog no thiab. Es kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm caij nyoog thiab os. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, es peb soj qab taug lw rau ntu tshiab yuav lom zem tshaj no nawb. Es ua tsaug ntau ntau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau.